fokurdayacak. Şöyle bir tutam şahtere. Birlikte kaynatıyoruz. Birlikte kaynatıyoruz. Hı hı, aynen. Doğru sordunuz. Şöyle bir tutam şahtere. Şöyle iri bir tutam da meyan kökü alıyoruz. Bir tutam da meyan kökü. Her türlü öksürükte, soğuk algınlığı da varsa bir parça zencefil olmazsa olmazlardandır. Biz taze zencefili tercih ediyoruz. Artık bol ve ucuz bulunuyor. Diyelim ki bulamadınız taze zencefili. O zaman normal kök zencefil de kullanabilirsiniz. Taze, bana yardımcı olur musunuz? Mesela şu çıkıntıyı bana koparır mısınız? Tabii ki. Şimdi aynen bu kadar bir ölçü. Hatta bunun yarısı bile yeter. Ayvaz şefim, bunlar sana teslim. Ben tekrar şunu bir ikiye böler misin bana? Bu zencefil biraz fazla oldu. Şimdi bu çayın harikasın. Şimdi ölçüsünü söylüyoruz. Meyan kökü şöyle iricene bir tutam ve bu şekilde öğütülmüş olacak. Şahtere bir tutam kadar olacak ve de zencefil. Bu üçü 1,5 dakika kadar şöyle bir fokurdayacak, bir aromasını verecek. Sonra demlenecek.